Amalawi ambiri anafika popayizika poti sing'anga wina aliyense wa pamalawi pano angoti ndinachokera dziko la Mozambiki, inenso nachokera dziko la Mozambiki, awaso angoti ndinachokera dziko la Mozambiki. Kodi ku Malawi kuno sikungapezeke weniweni dokotala, poti Amozambikiwa atidyesa kuwana nthawi yayitali ndalama zathu ndipo atibera mokwanira? Komano wapezeka tsopano mwini wake nthaka, Dokota Makoloni, kuchokera komwe uko kumangochi. Dokota Makoloni akukudziwitsana Malawi kuti kulira kwanu kwatha. Ndalama zimakubera asing'anga ochokera ku Mozambikiwa zakwana. Panopa ndi nthawi yokuti misozi yanu mupupute ndi dokotala wanuwanu wa Chimalawi, Dokota Makoloni. Kodi amayi mukusowa banja? Abambo bizinesi sikutheka? Ntchito sakukulembani? Mavuto amene wayalulani, wafika mwini nthaka, mwini luso wozama pa zitsamba, Dokota Makoloni. Dokota Makoloni akukudziwitsana Malawi amene mwaberedwa kwa nthawi yayitali, mwalira ndi azising'anga ngoti bwe mtauniwa wongonama kuti ine ndachokera kwakuti, iye inakhalako kwakuti, iye inakhalako kwakuti. Koma Dokota Makoloni akukudziwitsani kuti mpezeni ndipo inu misozi yanu mupupute basi. Ali ndi chikwama wallet. Chikwama wallet cha Makoloni sichisankha kuti mphongo kapena mayi, iyayi, ndi cha wina aliyense. Ali ndi mankhwala othana ndi chitaka, okhaulitsa akuba. Ngati bizinesi yanu sikuyenda, ndikudziwa kuti ena anangopanga zawo zija cholingoti azingokugawani. Mavuto amene wayalulani, tingopanga chonchi, sankhule zambiri apa, koma tipereke nambala 0 ma 8 awiri 95 95 63 3 kumapeto, 0 ma 8 awiri 95 95 63 3 kumapeto, 0 ma 9 awiri 23 14 97 5 kumapeto. Kungotero ndakuti muyankhula ndi dokotala wanu wakonkuno ku Malawi, Dokota Makoloni, mwini nthaka. Mavuto anu onse yalulani. Malaro daindiwe. Yeah. All I need is you, baby. Baby. I want in a million, million, ndiwe. Oh, chengetera. Wodala ndi Takeaway Restaurant yafika tsopano ndi mayankho anu amadyedwe osiyanasiyana, ma snack, tea wakhatikati, mpunga, sima, nyama. Inu Odala Restaurant chikakhala chambo ndeni phulipuli. Odala Restaurant ikupezeka mu mzinda uja wa Blantyre kwa Khama. Kungofika pa Makala ndekuti Odala Restaurant mwayipeza. Kwa inu nonse amene mungafune makeke muzikwatimu, mumafuna ndithu ndi ma snack, Odala Restaurant ali wokonzeka kuupangirani inu anzathu ma bridal shower, ehe, ma birthday party, zinkhoswe, Odala Restaurant ali pano kukutumikirani. Amene mwafinyika kwa nthawi yayitali kuti makeke ayi pa chikwati chathu sasapezeka, ndi Odala Restaurant ndi zotheka zimenezo. Odala Restaurant mitengo yake ndiyosabola mtumba, mitengo yomva ino Amalawi, mitengo yokuti inde nkuthekadi. Odala Restaurant kupezeka kumsika wakhama kumakala. Mukangofika pa Makala ndikuti Odala Restaurant mwayipeza. Amene mungafuna kudziwa zambiri mukoza pa manambala awa: 0 ma 9 awiri 41 64 11 4 kumapeto, 0 ma 8 awiri 24 14 18 9 kumapeto. Kungoipa manambala amenewo ndikuti Odala Restaurant and Takeaway yankho mwalipeza. Odala Restaurant and Takeaway, kuchimake kwa mapikidwe. Yeah, that's a mafke. Yeah, that's mafke. Inakimoenda. Gifty Face. Moses Maga. Kadwela tukwenda pana pesa. Alex on the beats. Mapukeni mama yeye. Mapukeni tamisoni mama. Pangani ya kisamba wakatundua. Pangani ya kisamba wandakatundu yeye. Mapukeni mama yeye. Mapukeni tamisoni mama. Pangani ya kisamba wakatundua. katunduwa. Pangani ya zisamba wanda katundu. Uni nkango pakati pa mikango, uyu ndi ng'anga pakati pa ng'anga. Amasa zonse palibe chomulaka, ankani ya mankhwala palibe chomulaka. Uyu ndi sing'anga genuine, amatandiza zeni zeni. Pulofesa Mafukeni awanda katundu, Pulofesa Damisoni awanda kamuna. Kankani ya zisamba iwo awampapalao, kankani ya zisamba iwo awampapalao. Monga ine mwana wao ndikupelekela umboni, kankani ya zisamba iwo awandiyamuna, kankani ya zisamba iwo awandiyamuna. Mafukeni mama yeyeyeye, Mafukeni Damisoni mama. Pangani ya zisamba wakatundua, Pangani ya zisamba wanda katundu yeye. Mafukeni mama yeyeyeye, Mafukeni Damisoni mama. Pangani ya zisamba wakatundua, Pangani ya zisamba wanda katundu yeye. Kulenga nalini cholinga kuti mwinatandize zikoli mkhani yazisamba awawanda kamuna ye ndingovomeleza kuti yawandi kuti ndi baba lawo ye alindi mankhwala chizondo nomabwa muchindoko ye tingovomeleza awanda kamuna tingovomeleza kuti awandi mashini chifukwa chimene tikunena pa kuti mwina makaino muziwe chifukwa mankhwala wasiyana-siyana ali nawo yeah. Wo. Tingonena kuti yawawandati papalawo. Chronix on the beats. Asing'anga enanu ndinu wakuba, mukumajera mutsina la babalao, mukumajera mutsina la Mafukeni, mukumayera museumu simangwala tano, mukumayera museumu ana mphepo anu mankhwala aliwombo ota ntchito o, mukumabera zimaiwa zota ntchito o. Muli yaleyale muli tuwetuwe muzingo yalika basi koma Mafukeni simungamute, muzingo pepesa basi koma babalawo ndi mashini muzingo pepesa basi koma babalawo ndi mashini Ibabalawo munthu wankulu ndithu Dokota Mafukeni simungakwanise. Ibabalawo munthu wankulu ndithu Dokota Mafukeni simungakwanise. Mafukeni mama yeyeyeye, Mafukeni Damisoni mama. Pangani ya zisamba wakatundua, Pangani ya zisamba wanda katundu yeye. Mafukeni mama yeyeyeye, Mafukeni Damisoni mama. Pangani ya zisamba wakatundua, Pangani ya zisamba wanda katundu yeye. Pangani mitengo amagwanitale, pangani za mankhwala amagwanitale. Tamangani kulilonge kwa nkona eya Malawi, kaya muli ku Britain ku Congo South Africa bwerani ku Malawi eya Malawi. Kodi mukuchedwa pali uyu ni sing'anga yokwapana sing'anga wose, uyu namba 1 uyu ni porofesa. Pangani ya zisamba zitamba ndi kunyumba kwake ni masaga masaga afiri mujenjere, afiri mujenjere. Mbili ya Mafukeni yo ili bose bose, mbili ya Mafukeni yo ili bose bose. Kumbali ya mankhwala uko ni kuchikwesa, kumbali ya mankhwala yo uko ni kuchikwesa. Njoga ya tunga yo njoga ya sato, kaya mufuna ndondocho hali naso, kaya dagabatwa. azisamba wakatunduwa. Mwana wanu tusanafune kutimvera kuno. Inali nkhani yochepa kwambiri basa lowakula kunyamuka. Ayi panalibenso nkhani yayikulu kwambiri kungolisana vesani bwinobwino ndi akazi anga basa kuti akupita. Ndichoncho ndithu. Oya alipo mpano mukhoza kuyankhula naye ndi. Chonde sindifuna kuyankhula ndi wina aliyense. Sindikufuna kuyankhula ndi wina aliyense. Mese ndakuza zoti sindikufuna kuyankhula ndi munthu. Ukukana? Mawu ukalibaje ni mwana wana mene. Chabwino. Tiyankhula nthawi ina yake ndiye. Okay, chabwino. Bambo akuguluwa kuti ngati wanyamuka kuti ukupita, basi pita. Akazabwera mwana wanga, tizakuyitana. Zikomo. Nyamata. Ine bwana. Mtengere ku airport. Chabwino bwana. Ndikupita mama. Yes. Thank you. You got your life, I got my life. So let's live on. What you know, I don't know. What I know, you may know. So let's live on. What I had on me. Nonse mukhalechete. Mkazi wanga ndineyo ndakambira nkhani nake ufunikira kwambiri timvane. Zinthu zinaona ti nthawi yomwe yandithera tsopano. Ndingoyankhula mwachindunji ndingotero. Mwana wanga panopa ali ku Canada. Koma anakufunikira mkazi mmodzi kuti amukwatire. Ndipo ndilichuwa kuti iyeyi azangosankha pamodzi wa inu. Ndezitengera inu yasikana kuti ndi ndani mwangazamusankhe. Ndikuzakhala naye limodzi pano. Azasiya ntchito ndikukhala mkazi wa mwana wanga. Zitengera amene angafune tsopano. Amene angazikonde pasikulo likazafika kuyenera azakhalepo nawo tizaone kuti mwana wanga azasankha ndani. Komanso chinthu china, khalidwe limene mmaonesa kwa nthawi zonse likufunika mutasintha chifukwa khalidwe ndi lomwe limaononga zinthu. Akukhala ngati akamba ine. Komanso powonjezera pa chimenecho, tikhala tikulandiranso alendo. Alendo akhala mkazi amene afuna mukwatire mwana wanga. Poti tikudikira kwa mawiki awiri, tikhala tikulandira alendo kuno. Ndiye ndifunisisa mwa inu, mukuyenera kuti chonde muzindimvetsetsa kwambiri ndikamayankhula, chifukwa pali zinthu zina simumatha kundimvetsa, ndiye muzindimvetsa, chifukwa ndakhala ndikumva kuti mukumalimbana kwambiri ndi alendo anga ine, zimene sali zinthu zolondola. Oonesa mchitidwe wolakwika nzamthamangisira panja. Mukundimvetsetsa? Chonchobe Zamveka mayi wanga, zamveka mama, ndipo Mulungu adalitse mawu amenewo. Zamveka mama. Basi mkhozo wonyamuka, zinali zimenezo. Ine ndimadziwa kuti Mulungu wanga andichosera mdani wanga, ndipo Mulungu wandimenyera nkhondo ine, wandimenyera nkhondo ine. Ukuyankhula zoona, zenizeni zoona, ndipo wina aliyense panopa ali pa mtendere. Komanso abwana maganiza bwanji kuti mwana wawo akwatirane ndi munthu wooneka ngati woyipayipa nthu chonchi, munthu woyipa kwambiri. Koma atati wamukwatira angapange chani iyeyi? Akhoza kuthiramo aloe vera muchakudya cha wina aliyense. Chenenge. Koma osati muchakudya cha ine. Ine sanandimvetsa kupweteka tsiku lomwe ndimakilira mchipinda chake lija. Olokana mkanena kukilira pamenepo, akanafika pochita kukutosa m'maso nzala zake zija. Nthawi zonse amangoyankhula zoyipa basi. Kachifukwa chani? Ndiye mukudziwa chani? Anandituma ineyo kuti ndimutengere zikwama zake. Ndimachita kuthokoza munsewumo kuti Mulungu alemekezeke wapitadi woyipayi, koma ndasangalala poti wapita. Komanso osayiwala, Mariamu paja yankhula kale kuti akazi enanso akubwera kuno, ndiye nkhondo ikadalipo. Tiye tingosiya china chilichonse m'mapemphero kuti Mulungu atibwesere munthu wabwino kuno. Tamvera kuno, tamvera kuno. Ngati ineyo sindilolanso wina wake wopusa kuchokera uko ndikumadza ndichocha chonsecho munthuyo wandipeza malo pano ndikumamusekera zipanga zopusa pano. Munthu wakuti mutu wake ukugwira bwinobwino azitichocha, sitingalole zimenezo. Ngati angazapangenso moyo amapelanga Queen Kennedy umumu amene ndikuchita kulonjeza, zidzachita kugwira miyendo, miyendo ndi mutu, kumunyamula kukamponyera panja. Zili bwino. Chabwino asikana, basi tu ine kaye ndili kuseliko. Yako ija. Ii, ndili kuseliko, ndikubwera. Ndikubwera pompano mimba mukunibwereka. Kodi mimba mwadeire? Kwenete akunena tiwalephera, ndeno tipange bwanji tsopano? Tasha ndi mwatenge malo. Tashayo ndi utiyo? Ho, hane. Ndikuti zambiri simumatha kuona ndi malo ano eti? Pepani, kungoti kukulapo ndekuti. Mwana wa Brother Damian, mwana wawo. Oh, ya, ndakumbukira. Ndakumbukira tsopano. Ndeno? Chabwino, nayankhula naye iyeyi. Ndipo anandisikimizira kuti afika wiki ikubwerayi. Mpaka na wiki ita, vuto ndi chiyani kuti? Hey, come on Duncan, uli pachangu kwambiri. Okay, chabwino. Pano pali ku town, sanafike mdziko lathu lino. Koma akanena wanena mabweradi. Timuyembekezere wiki kuzayi abwera. Chabwino. Koma zakhalidwe lako wafufuza kale. Zimenezo ndiye ndikudziwa kale nkale. Chabwino. Mwina ngakhale womaliza amene chifukwa iye taona asikana ochuluka. Inenso ndikuganiza choncho. Mwachikondi ndatopa ndigone. Zako zija. Bwanji mani nanga? Nkhope yanuyo chonchi bwanji? Mwatani nanga? Mani zanga sizili papo. Sizili papo. Mwativuta ndi chani? Sindikuvesa. Kazi uja mani. Taonani. Tinagwirizana bwinobwino za dongosolo zija. Mena ifotokozera gemu jani utakuona kuti sangativomereso pano, sangatilole. Kagunde ni mani. Zili bwino ka. Ukuziwa nkhani ndiyi. Panopa palibe mkazi wanga kakamile zinthu zasintha. Wanivesesa twe? Panopa game edi ungoyika nkhila kwakuya basi. Akubwera basi. Ufa. Tuonana. Aha. Sina duisa nthawi itali? Amayazi, bobo. Chabwino ndafika. Chechi. Kumana uli bwino? Eya. Ndafuna ni masuke. Mmene ndikuvera. Ukuziwa chani? Ine ndimakukonda. Moni madikira nthawi ngati imeneyi. Ukuziwa chani? Taima kaye. Zokambira tikambira nazi. Tizapitirize ndikuti siku lina. Lero ndipite kaye pang'ono ndikakumane kenda bwana. Chabwino. Apo po. Mama, ndabweresa kofi. Kofi wabwino kwambiri ntu mama. Chabwino mwana sindikukumbuka ngati nakutuma kwa kofi. Eya ndi choncho. Komabe anali maganizo anga kuti mukhoza kufuna kofi. Oh, zili bwino kwambiri. Zikomo mama. Chabwino, ndathokoza. Zikomo. Zili patimani? Wayankha zotani yeyi? Ndiyankhuleni mani? Wandidyesa kuwana atu. Ukamati waudyesa kuwana ndi chani? Ndinakuona mesa mmavano amene pachapo. Kuyankha kwake zimene wayankhe. Ati madama amafuna. Ndakuti yankhula nthawi ina yake. Pana nthawi ina yake? Wavomera ameneyo. Akazi amasiku anamalola choncho mani. Kagulani madrinki tizamwe apa. Ndalowamo menemo. Sindikutauza kuti madrinki omufuna mgulire ndani. Ndipate yandani nanka. Palibe asogoleri. Palibe. Mukuti palibe mesa ndinafasa madrinki apa. Tikuti palibe mwakupangisa pate timangoyankhula. Kumene? Oh, Fanta weniweni, kukanika kundigulira ine. Mukuchita zombopo zinzanu. Amani, basi ndili mkatimu. Uyende bwino nchimwene. Pita nasogoleri, palibe madrinki apa. Ndikupanga za maluwe nitaonani. Oh. Mwani mwezi zisankane madrinki ija? Abusa, tamapitani uko. Ndikupanga za maluwe pali madrinki so aja. Palibe vuto. Sa, ndakubwesa ni juice sa. Zikomo, Ndi mkazi wanga kuuza zoti ndibweresere. Aisa, ndaona kuti pano pamakhalapo pakanthawi ndimazozo zoti mufunika Joyce. Ndakunyadira pa chimenecho. Zikomo siyapasapa. Ndipo zimene akupanga masiku ano sanami sizikundisangalatsa, Angu akakamiza zinthu zokuti sakuzifuna koma akakamiza. Ndipo akupanga zinthu zolakwika sizikundisangalatsa ine walo mpang'ono sizikundisangalatsa. Zimene aganiza sizitheka ka. Kodi mavuto ake ndangati amene? Zokhazokha zija ndimayankhula zija zimenezo. Tiziti ali bwino zoona kuti mwina zagwira zinthu zakezo. Hey, aizarana puzo. Hey, mana abale. Abale. Sana ngapange izamene. Mwina. Akuna nani pa ululuka umeneo. Ndi maziwa adwini. Hey, now what? Ọlọ́run ni ó máa jẹ́. Ọlọ́run ni ó máa jẹ́. Emi. Ukusokosera kwambiri. Pepani mama. Uche. Uli bwino? Ọlọ́run. Pepani mama. Mwaswera bwanji mama? Ndaswera bwino landi. Unali kuti? Ndakhala ndikuyang'ana mama onsewo. Nachoka napita ku banki unali gulu koma binyamike Mulungu ndabwerako. Banki yake iti? Moti sanakuze nzokuza ndi ku banki? Banki la mama. Tabweza mafalo utione. Ndipaseka. Ndezi chanizi. Hey, ndikubwera kaye. Zongononga ndrama izi. Mukupangira zimenezo. Ndi chani? Ndi zichani izi? Zichani chani? Mwachita kuchosa 300,000 naira noka. Osa ndifotokozerako chifukwa chani? Ndikupepesa. Ndimaziwa kuti ndikuziwisa mama Petro. Ndezafika sopano pa wesi. Mukuonjezera mavuto pa kampani yomwe ija ikuoneka kuti ikugwa ija. Mukuonjezera mavuto. Mukupangira nji zimenezi. Chifukwa chani? Ndi chifukwa chani? Chifukwa mukuzika mavuto akulu chonchi. Kodi umafuna ndipange chani ine? Weka ukuziwa zoti kampani ija ikugwa ndipo ikulowa pasi nthu kwambiri. Contract imene nasaina ija inagwa, tinayesera kukanka koma osatheka. Pano pandi kupanga chilichonse chothekera kuti kampani ija mwina itheke. Ndi zimene ndikupanga pano. Tafera. Koma nowe zizibola mungozisiya izi. Chifukwa kusogolo kuzangukhala zina lokha. Lizangukhala zina lokha la kampani yanu. Zimene mukupanga zinthu zosalondola. Kampani ija mukanangolola kaya kusiyira munthu ayendese. Sizinandisangalatse. Ndikutha kuona kumeneko, Okhoza zala madamu. Okhoza zala madamu. Tandifotokozere, yenda bwanji ntchito, Inali bwanji ntchito yako kumeneko. Ndauziwa kale yanga icha. Sikuti nzala zokhatu. Pano panamba kuganiza zokuti olosisire nenija ndizakhonza ina amene aja. Ndipase 5. Time akaye. Kumano sikutha kuona kuti nchisankho cholakwika. Mmene wakulira muzapala asikhada pa madamu. Ukuziwa ine sindikuona vuto. Komano chimene ndikuziwa ineyo. Ndine professional pa zinthu zambiri zimene ndimatha kuziwa. Kuphoda, kukhozanso munthu sisi. Koma kwena tusamale. Ndinapeza anthu apo amakambirana za iweyo. Akuti mmene wagulira muzikango waphoda iweyo zala. Kumapente wezala, kumapenta zala. Ukusiya ntchito zikuluzikulu pamalo pano. Sindikuganiza kuti madamu anganene kuti ndi ntchito imeneyi. Ndimangowathandiza. Komano mmene ndikuonera ineyo. Ukamalimbana ndi madamuwa, ntchito yako izingoyima. Usamale. Chifukwa malo ako aja amene unasiyira muja ndi momuja. Basi tionana, tionana. Ndeno uganiza bwanji tsopano? Chabwino. Ine mukuona kwanga nangochivomereza basi kuti nali munthu wochita bwino, komano pano panangosanduka basi wantchito. Ne wantchito pano. Imangokhala nthawi, ndi nthawi basi yodutsamo. Komano osadandaula, nthawi ina iliyonse zisintha, ikwana nthawi. Tizingopemphera. Zikomo kwambiri. Komabe chimene ndingayankhule ndikuthokoza kwambiri pa china chilichonse. Ndipo ndikuthokoza kwambiri pa china chilichonse pozandisiya pano. Tadekha. Ndakhala ndikugwira ntchito kunyumba kwako kwa 7 years. Unkanditenga ngati mayi yako. Ndipo ineyo ndimakutenganso ngati mwana wanga. Ndipo iwe ndi mwana wanga. Ndikusangalala mama. Ndimafuna choncho. Wachikondi, foni yako ikuitana. Akuimba ni ndani? Yalemba kuti Tasha. Ndikubwera ndizayankhe. Ni munthu wofunikira amene wachikondi. Ndipaseni. Hello dale. Uli bwanji? Eya, tili bwino. Eya, ali pompa. Zona? Zili bwino kwambiri. Oh ya. Eya singadikire komanso kuziwa. Tingomuimbira wina wake ndoti azakutenge ku airport komweko. Chabwino. Zili bwino. Inenso ndimakukonda. Okay chabwino. Undiyembekezere. Bwanji, akubwera lero? Eya wachikondi. Akuti wasinthiratu maplani yake wonse. Mwava? Teti mukonzekereso pana kubwera kuno. Chabwino. Eya tu. Ndikubwera kaye. Chabwino. Ha, zanisangalatsa bwanji. Ha. Zolini makukonda tima unangovomereza. Oh yeah. Mwazuka bwanji mama? Ndazuka bwino, mwalawiriratu. Ya, komano zikuteka? Ya, zikuteka mama. Okay, chabwino. Ndeno, Magi, tilandira mulendo masanano. Ndiye ndikufuna tu uphike zakudya zabwino zokuti munthu azikonde. Zikhale zabwinotu. Ndakumvani mama. Upange changu. Zaveka mama, ndipanga zomwezo. Ndiphika mwa nthawi zonse mama. Ndiyambire pati? Ungokhala mpunga. Zitheka mama, mpunga basi. life is mine, how I do my thing is mine. So mind your own. You have your race, I have my race. So do I have my thinking. What you do is not my business. So just let me be. We are different people from a different background. So let me be. You are seeing me like a sinner. You feel you're righteous, but inside I might be in heaven. You are far from me, so let us live a life, run our mouth the way we want. Stop prognosing, stop talking too much. Stop prognosing, stop talking too much. What you know how to do, do your best. Don't do busybody. Labeka. Ine wachikondi. Bwanji kuchita kukonzeka chonchi anga kuti ndi president amene akubwera kuno. Ndikufuna naye sakamabwera. Azizozo kuti kuli chipazuwa kuno. Nzolakwika. Komanso osayiwala. Ndikufuna nzamphunzitse pajatu ndi mkazi wa mwana wanga. Ndikuoneka bwanji sweetheart. Mbambande mwa nthawi zonse. Ndeno ndi chifukwa chani iniyo bambo mwangokhala pamenepo ngokhala phwe. Munyamuke pamenepo mukavale ndithu zabwino. Mulendo sakufunika takuoneni iniyo mutavala nthu chonchi. Chabwino. Dia ndikachene naneso. Mwandiyaphula kwambiri. Changu pitani. Lero tsiku lopambana bwanji. Akubwela. Aha. Wawatu wawa, kudikira kuja basi kwatha. Ndabwera sopano. Bambo. Uli bwanji? Ndili bwino. Ndakulandira. Mama. Ine ndikubwera kwako. Ineso ndilonyadira zikomo. Sindimakhulupirira nthawi imene mkazi wanga amanifotokozera kuti iwe wabwera kale ndipo uli ku airport. Kungoti zinthu zake eri zinangosintha mwazizizi. Chabwino walandiridwa. Zikomo. Kamwana wako bebaka nkandani. Zinanga ne ambulance. Nanga iwe zinako ndiwe ndani. Wow, ndiwodalisikadi. Ine ndine Tasha. Ndanyadira pokumana nawe. Kuyankhula kwanga takulandirani malo ano. Ndikuti timvere talumandwa. Mukafuna kulemera izizi ndizosapera. Mukafuna kutola chikwama izizi ndizosapera. Alindi mankwala hamsenda wana, alindi mankwala hakahuta. Mukafuna chikwama wale tipira ni konko, zose zikuteka. Arumando, awanda rumando. Bwerani muzahone, yanzana kulemera ndarumando. Bwerani muzahone, yanzana kulemera ndarumando. Dokotala tuwa chinyamata, weni tuwa chinyamata, he. Dokota tuwa chinyamata, weni tuwa chinyamata, he. He, he. Ine ndine Dr. Rumando amene ndikupezekera muzinda wa Lilongwe kwa Kauma. Makasitomala onse amene muli ku Blantyre, ku Mzuzu, ndikunenetsa kuti bwerani kwa Kauma. Nende kamene ndizakuthandizeni mavuto onse amene muli nawo. Ndikuthandiza chikwama waleti, sendawana, mkola chenche, mankhwala business, mwitano njoka yathunga. Kwa onse amene akhala kumudisa mwa sing'anga ena ndikunenetsa kuti ndinene kamene ndizakuthandizeni Dr. Rumando. Manambala anga ali motere: 093 80 70 4 66 093 80 70 4 66. 729 0manayina 78 36 729. Ndine ndekha Dr. Armando amene ndiza kuthandizani mavuto anu onse. Kwa onse ochokera madera akutali, kwerani galimoto zopita kwa Kauma ndipo tsikani pa Nkhumba. Mukafika pamenepo zandiimbireni foni.